Kuperjanovi jalaväepataljoni juulikutse ajateenijad, kelle eesmärgiks on läbi tule ja vee minnes pürgida nooremseersendiks, harjutasid oma sõdurioskusi Nursipalu harjutusväljal laskelaagris. Tegemist on nooremalofritside baaskursi esimese kahe nädalaga ja siin kolm olulist asja, millest peegeldub minu ja ka pataljoni arvates allofitseride sents. Ja need on esiteks laskmine, laskeoskus, teiseks otsustusjulgus ja agressiivsus ning kolmandaks füüsiline vorm ja suutlikkus raskustele vastu panna. Ja neid kõiki elemente me treenime praeguste laskmiste ja väljaõppepäevadele. Laskeõppekavas on läbi viidud uuendused, mille tulemusel on sõdurid relvaga iseseisvamad ja kiiremad. Täpsus nõuab veel harjutamist, kuid selle kallal tegelemiseks on aega detsembrini. Kohe! Katan!